Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws, hmo no kuv rov qab los ntsib rau kuv cov phooj ywg saum YouTube no na, zoo siab kawg nkaus li. Qhov uas kuv yuav los piav no kuj tsis yog ib qho uas tsim tsim nyog yuav los mus piav thiab, tiam sis kuv xav mas vim yog ib txoj kev uas tsis zoo na yom, ib txoj kev tsis zoo ces kuv xav muab coj los mus tham, coj los mus hais rau peb haiv Hmoob kom peb sawv daws paub hais tias yuav ua yam twg yog yam zoo no na yom. Kuv pom tau hais txog txoj kev haus dej haus cawv ib txhia tsis txawj haus na yom. Haus qaus cawv sib ntaus sib nrig, ua niag dos pes dig zoo nkaus li tej me nyuam yaus na yom. Qhov no mas kuv saib mus saib los, tsis yog kuv thuam nej cov haus cawv na, tsuas yog muaj ib txhia cov uas thiaj li ua li ntawd xwb. Feem coob nej cov haus lawm nej kuj tsis txiaj thiab, nej kuj tsis mus sib nrig sib ntaus thiab, tsis muaj sib cav sib ceg thiab na yom. Tiam sis feem tsawg, kuv hais rau feem tsawg uas haus cawv es pheej nim no cem poj niam tub se ne, ho sib nrig sib ntaus, haus qaus lawm ces ho sib nrig sib ntaus ne. Cov no kuv hais rau ib tsoom phooj ywg, yog peb txawj haus ces zoo ua tshuaj rau peb, tiam sis peb tsis txawj haus ces kuv xav kom peb cov Hmoob tsis txhob haus cawv ntxiv lawm na. Cov uas vwm vwm cawv es tau me ntsis cawv es ntaus poj niam me nyuam lauj, lossis ho vwm vwm cawv es ho sib nrig sib ntaus lauj. Yam no kuv xav kom peb Hmoob tsis txhob muab coj los kov na yom, coj los kov. Yog peb Hmoob ua li no, luag mab luag suav, luag lwm haiv neeg yuav saib tsis taus peb Hmoob na. Cas yuav saib tsis taus? Qhov luag saib tsis taus ntawd twb yog vim peb lub neej peb tsis txawj coj, peb tsis txawj ua na yom. Tau me ntsis dej me ntsis cawv thaum chiv thawj ces tsoo khob tsoo pib nrig nrig nrawg nrawg, tiam sis thaum qaug lawm ces tsis hais qhov uas muaj dag muaj zog es tsoo khob tsoo pib ntawd lawm na yom. Koj hais saib tsis taus kuv, kuv hais saib tsis taus koj, koj cem kuv, kuv cem koj, ua mus ua los tsis sib hum, sib ntaus sib nrig. Kuv xav mas cov, kuv hais feem uas ua li no xwb os, kom nej hnov kuv daim video no lawm ces thov kuv cov phooj ywg nej ho muab share mus thiab kom ib tsoom phooj ywg Hmoob tsis txhob ua los ntxiv na. Haus dej haus cawv qaug sib nrig sib ntaus, ua vau koj vau kuv, qhov no tsis zoo na. Ua rau lwm haiv neeg yuav thuam peb Hmoob, ua rau lwm haiv neeg yuav tsawm peb Hmoob, hais tias Hmoob ruam vaj naug tsis paub haus dej haus cawv yuav sib ntaus sib nrig. Tsis yog kuv xav xav los hais, tiam sis feem ntau lawv yeej pom li no thiab kuv yeej pom thiab yom. Ces kuv tsis xav tias yog muab cov no coj los mus tso es yog hais li ntawd kom raug rau nej, tsis yog li ntawd na. Kuv xav hais tias hais li no kom kuv tsoom phooj ywg nej yuav tsum paub hais tias kev haus dej haus cawv yuav haus zoo li cas rau li cas. Txuag yus txoj sia, yus siav thiaj ntev. Luag cov laus ib txwm hais tias txuag zam zam tshiab, txuag yus txoj sia yus siav thiaj ntev. Yog li ntawd, peb tsis txuag, peb noj tsov haus qaug sib nrig sib ntaus, hmoov zoo tsis raug chaw tuag ces peb tsis tuag na. Tiam sis hmoov tsis zoo raug peb chaw tuag, peb raug ploj raug tuag lawm. Tus uas nrog yus sib nrig sib ntaus ntawd ntshe yuav raug mus ua tuj mus ua yuaj phuab na yom. Mas kuj xav kom peb haiv Hmoob yog ib haiv tsawg, kuj xav kom peb txhob ua ntawd na yom. Kuj xav kom peb sib hlub, kuj xav kom peb muaj qhov twg zoo peb hais qhov ntawd. Kuj xav kom peb cov uas nyiam tseem coj qub kev cai es haus cawv, haus ob khob peb khob kom peb meej meej pem xwb, es tsis txhob ntaus ua vig ua voog, ua ib tug kos txab ntsuav zoo nkaus li tej me nyuam yaus ib ob xyoos tsis pom qab haus na yom. Kuv pom muaj ntau qhov, thiab tsis tas li ntawd kuv pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag. Hauv yus zej yus zos los yus pom, lwm lub zos los yus pom, hauv YouTube los yus pom. Txoj kev haus cawv yog ib txoj uas phom sij kawg nkaus. Tsis hlob tsis yau cia li yuav mus ntaus cuam, tsis hlob tsis yau hais lus ua dog ua dig, zoo nkaus cov me nyuam uas muaj ib ob lub hlis peb plaub hlis es chiv hais lus, niam txiv qhia hais lus ub av ub ua, tsis muaj qab hau. Kuv xav kom peb haiv Hmoob yog ib tsob Hmoob uas zoo, peb haiv Hmoob yog ib haiv neeg uas txom nyem thiab tsawg. Kuv xav kom peb txhob ua li ntawd yom. Kuv xav kom peb sib hlub, kuv xav kom peb los ua lub neej kom zoo. Kuv xav kom luag qhuas peb, tsis xav kom cia luag thuam peb yom. Yog yus haus dej haus cawv qaug yus niaj hnub sib nrig sib ntaus no, nej saib zoo saib, nej xav luag heev, los yog nej tsom nej tsis xav ntsia. Raws li kuv, kuv pom kuv haiv Hmoob sib nrig sib ntaus, puj cuag tej niag tsiaj es tsis txawj tham lus. Kuv pom kuv hlub heev thiab kuv pom kuv tsis xav ntsia na yom, tsis xav ntsia li. Yog vim li cas? Rau qhov txoj kev no yuav ua rau lwm haiv neeg txob thuam peb, muab peb lub meej mom txo qe, yuav saib tsis taus peb na yom. Yog li ntawd, kuv tsis muaj lus ntau thiab, kuv los hais tsawg no rau cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam, lossis ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob hauv YouTube los mus rau saum Facebook. Kuv xav kom peb cov Hmoob txhob qaug dej qaug cawv, ua neej kom zoo, ua neej kom ncaj na. Muaj kwv tij phooj ywg tuaj haus los haus kom ncaj haus kom ncees. Caw kwv tij phooj ywg mus haus tom tej tsev tab laj tej tsev uas muag khoom los yus haus kom zoo, tsis txhob mus sib nrig sib ntaus na yom. Es kuv los hais li no xwb, kuv tsis xav tawm hais tiam sis kuv saib peb Hmoob ib co uas tsis txuag ntsej tsis txuag muag na yom, ib co yam nkaus li uas muab tej tsiaj tej plhu tej coj los looj yus lub lawm. Kuv xav kom peb txhob li no na, ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua, es thov caw peb Hmoob hloov. Hnub no hnov lawv kaj ntug peb xyaum hloov ua kom zoo, ua rau ib tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom niam tsoom txiv, cov uas muaj meej mom, cov tub txawj tub ntse uas txawj saib thiab txawj muab coj los hais kom qhov no zoo tshaj li uas kuv hais no na yom. Es nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua tus saum YouTube no, es peb mam sib ntsib dua na.